İskenderun Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Türkay Dereli ilk kez basının karşısına geçti ve üniversitenin kuruluş vizyonunu açıkladı. Teknoversite vizyonu hiçbir üniversiteye benzemeyen özgün bir yapı, dünyada tek ve özel bir kampüs, teknoloji ve bilimi yaşayan ve yaşatan, bilimden ödün vermeyen, kentin vizyonuna vizyon katan bir cazibe merkezi, çocuk üniversitesi, sosyal, kültürel, bilimsel etkinlikler gibi başlıklarla İskenderun Teknik Üniversitesi'nin vizyonunu özetleyen Rektör Profesör Doktor Türkay Dereli, dikkatli, titiz ve geleceğe güvenle bakan bir İskenderun Teknik Üniversitesi'nin merkezine öğrenci, öğretim üyeleri ve halkı koyarak insan, bilim ve teknoloji odaklı bir üniversite olacağına dikkat çekiyor ve logodaki İ harfinin insan, İskenderun ve inovasyonu temsil ettiğine dikkat çekerek büyük beğeni topladı. Oldukça temkinli ve dikkatli bir yol izlendiği anlaşılan İSTE'nin kuruluş vizyonunda logo, amblem gibi kurumsal kimliği öne çıkaran hazırlıkların neden uzun sürdüğünü ayrıntılı bir şekilde anlatan İskenderun Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Türkay Dereli, İSTE'de Teknoversite vizyonuyla da büyük beğeni topladı. İskenderun'u sizlere anlatacak değilim. Hepiniz İskenderun'da yaşıyorsunuz. İskenderun'u bizden daha iyi biliyorsunuz. Çok önemli bir yerleşim merkezi. Ülkemiz için çok değerli, kıymetli bir yerde bulunuyor. Önemli bir ekonomik gelişme koridorunda, lojistik koridorunda, önemli bir sanayi merkezi, önemli bir kültür merkezi. Dolayısıyla üniversiteyi de hak etmiştir. Ve bu anlamda bir ilkti. İskenderun Teknik Üniversitesi malumunuz geçen sene 31 Mart 2015 tarihinde kuruldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen yasayla ve bu yasa 23 Nisan çok güzel bir tarih hepimiz için. 23 Nisan 2015 tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Aradan geçen süre zarfında burada Mustafa Kemal Üniversitesi'ne de teşekkür etmek istiyorum. İskenderun Teknik Üniversitesi'nin kökleridir. Ve bu geçiş aşamasında onlar bize çok yardımcı oldular. Yılbaşı itibariyle de şu an için tam olarak tamamlanmamış olsa bile kendi güzel kişiliğimizi kazanmaya başladık. Kurumsal kimliğimizi oluşturmaya başladık. Bazen şöyle sorular oluyordu. İşte ne zaman çıkacak bu İskenderun Teknik Üniversitesi sesi? Aslında yılbaşını beklememizin, bu kadar beklememizin esas sebeplerinden bir tanesi de buydu. Tabii artık biz burada şikayet merciinde olduğumuzu düşünmüyoruz. Artık bizden herkes, tabii ki sizler de icraat bekliyorsunuz. Projeler bekliyorsunuz. Fikirler bekliyorsunuz. Biz de dolayısıyla bunun çok farkındayız ve bunlarla sizin karşınıza çıkmaya çalışacağız. İskenderun'da bir üniversite için her şey var. Yağ, şeker, un. Birilerinin tabii ki üniversite bağlamında artık helvayı yapması gerekiyordu. Bunlar da biziz. Birlikte güzel İskenderun'da güzel bir teknik üniversite, bir İskenderun Teknik Üniversitesi oluşturmaya çalışacağız. Ve tabii bu süreçte basınımızın ve medyamızın desteğini arkamızda, yanımızda, hatta bazen önümüzde görmek istiyoruz. Hani sizler bazen fikirlerinizle bizi de çekebilirsiniz, bizi de yönlendirebilirsiniz. Basının ve medyanın önemini, gücünü farkındayız. Özellikle yeni kurulan, yeni serpilenen bir üniversite olarak sizlere çok ihtiyacımız olduğunu farkındayız. Çünkü PR dediğimiz toplumsal bir algı yaratmak, yerelde, ulusalda, uluslararası düzeyde ancak ve ancak sizlerle mümkün. Dolayısıyla karşımıza iyi projeler, iyi fikirler, iyi bir gelecekle, iyi bir üniversiteyle, bir üniversite planıyla çıkmak istiyoruz. Şu an için tam olarak hazır mıyız? Değil. Çünkü hemen söylemek isterim ki şu an İskenderun Teknik Üniversitesi'nin stratejik planı ve master planı hazır durumda değil. Dolayısıyla size bugün çok önemli projeler açıklayacak durumda değiliz. İşte şunları yapacağız, bunları planladık gibi. Şu an hazırlık aşamasında yeni başladık ama bunu birkaç ay içerisinde zaten kanuni olarak da bitirmemiz lazım. Bunları bitirdiğimizde biz de önümüzü görmeye başlayacağız.
ve bunları sizlerle paylaşacağız. Ve bu esnada tabii ki bizim gelecekte nasıl sergileyeceğimiz ve büyüyeceğimizde ortaya çıkmak durumunda olacak. Fakat biz şuna inanıyoruz değerli dostlar. Eğer bir şey İskenderun'da olmazsa, özellikle bir teknik üniversitesi olmazsa hiçbir yerde olmaz. Bunun bilincindeyiz. Yani bir teknik üniversite olabilecek en güzel yerlerden bir tanesi olduğunu düşünüyoruz. Biraz önce söyledim. Yağ, şeker, bunun hepsi var. Sanayi var, heyecan var, kültür var. Dolayısıyla burada biz doğru yerde olduğumuza inanıyoruz. Bu inancın da bize çok büyük bir güç katacağını, bu inancın ve bu heyecanın, sizlerin heyecanı bize çok büyük bir güç katacağını inanıyoruz. Üzerimizde çok büyük bir sorumluluk var. Yalnız her şeyden önce şunun altını çizmek istiyorum. Tek başına bir rektör olarak veya tek başına bir İskenderun Teknik Üniversitesi olarak bütün sorumlulukların altına veya omuzunuza atılmasını da aslında istemiyoruz. Beraber sorumlulukları alalım, beraber paylaşalım, beraber yürüyelim istiyoruz ve bu konuda hakikaten kararlıyız. Ve üzerimizdeki sorumluluk büyük dedim. Aslında şöyle, bu bir ilk. Bu kararname yasayla kurulan 3 üniversite Türkiye'de ilk oldu. İskenderun Teknik Üniversitesi bir başka ilk oldu. Ve ilk olması hasebiyle de bundan sonra Türkiye'de bu şekilde örnek teşkil edebilecek üniversitelerin önderi oldu ve takip edilen, projektörleri üzerinde olan bir üniversite. Şimdi herkes Türkiye'de şuna bakıyor. Ya gerçekten oluyor. Ve şunu test edeceğiz. İskenderun'da oluyorsa Türkiye'nin bir diğer İskenderun'a benzer bir yerinde de bu olabilir. Bir üniversite kurulabilir ve başarabilir. Biz bunun çok bilincindeyiz. Dolayısıyla sorumluluğumuzu kat ve kat arttıran bir faktör olarak görüyoruz. Yani biz sıradan işte kurulan öylesine bir üniversite olduğumuzu düşünmüyoruz. Üzerinde doğal misyonu olan ve büyük işler başarması gereken bir üniversite olarak kurulduğumuzu farkındayız, biliyoruz ve bunun için de çalışacağız. Ama projektörler üzerimizde. Şimdi bir miktar biraz da dinlenmek adına sizlerin dikkatini sunumuma çekmek istiyorum. Bir süredir eski alan adınız İstek Edu.tr'den girdiğiniz vakit üniversitemize yönlendiriliyorsunuz ve yeni web adresinizde, yeni logolarımızla karşınıza çıkıyor. Ve şöyle bir ibareyle başlıyor. Aslında en büyük ana projemiz, bütün alt projelerimizi bu markamızla, alt markamızla, bu büyük projemizle yapılandırmak istiyoruz. Çünkü aslında söz vermiş olduğumuz projelerden bir tanesi buydu. Ve bütün bundan sonra açıklayacağımız projeler aslında Teknoversi'de adını verdiğimiz bu büyük ve tescil içinde başvurduğumuz, hayalini kurduğumuz büyük projenin altında yer alacak. Teknoversi'de terim olarak da şu anda bizim tescil için başvurduğumuz başvuru çok önemli çünkü bir kelime. Ama sadece kelime olarak durmayacak. Bize hep önderlik edecek. Teknoversi'den neyi kastediyoruz? Malumunuz baktığınız vakit aslında iki kelimenin birleşiminden oluşmakta. Teknoloji ve üniversite. Teknopark deyimini hep duyduk. Teknokent deyimini duyduk. Teknoloji duyduk. Teknovasyon belki de duyduk. Ama bu iki kelimenin ilk defa bir araya getirilmesi İskenderun Teknik Üniversitesi'nin vizyonuyla gerçekleşecek. O modellerden daha farklı bir model düşünüyoruz. Teknolojinin sadece konuşulmadığı, hatta ülkemizde dahi zorlukla konuşulan ve yapıldığı halde, teknolojinin sadece üretilmediği, ki üretimi dahi zor, ülkemiz bu konuda malumunuz zorlanmakta, üst düzey teknoloji üretiminde. Ama biz onun da ötesine gitmek istiyoruz. Üniversitemizde ve İskenderun'da teknolojiyi yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. Sadece konuşmak değil, üretmek ve
ürettiğimiz bu teknolojiyi yaşam kalitesini arttırmak için sunmak istiyoruz. Ve bunu da üniversitede göstermek istiyoruz. Şu an çok ilkel bir düzeyde olabiliriz. Ama daha sonra teknolojinin hakikaten kullanıldığı, yaşandığı bir üniversite ve buradan yayılarak bir İskenderun vizyonu ortaya koymak istiyoruz. Bugünkü toplantımızda da, bugünkü kahvaltımızda da belki size verebileceğim en büyük haber bu. En büyük proje bu. Çünkü dediğim gibi yine altını çizmek istiyorum. Diğer bütün projelerimiz aslında bu büyük, aslında çok inandığımız vizyonun içerisinde konumlandırılacak. Dolayısıyla bu Teknoversite hayalimiz var. İskenderun Teknik Üniversitesi. Bu hayalimizi gerçekleştirmek istiyoruz ve sizin desteğinizi bekliyoruz. Yeni yüzümüzle karşınıza bir hafta önce yeni logomuzla, yeni web adresimizle, alan adresimizle çıktık. Çeşitli geri bildirimler aldık. Ben şimdi bunun web sayfamızda nasıl doğaçlandığı, logonun anlamı çok detaylarına girmeyeceğim. Burada artık bizim bütün kent olarak, bireyler olarak, öğretim üyesi olarak, üniversite olarak yapmamız gereken bir şey var. O da bu logonun altını doldurmak. Çünkü logolar önemli. Logoların altını doldurmak, onu markalaştırmak, onun bilinirliğini sağlamak. Görüldüğü anda, bu İskenderun Teknik Üniversitesi, bu İskenderun dedirtmek bizim görevimiz. Şunu da söyleyeyim, kurumsal kimlik çalışmalarımız henüz tamamlanmamıştır. Bu logolar ve bu logo ailesi, aslında bizi takip edebilirsiniz bu arada. Türk Patent Enstitüsü'nün marka araştırma kısmından baktığınız vakit biz orada yavaş yavaş salınımlı bir biçimde, çok da acele etmiyoruz. Yani tescil ettire orada bir logo ailesi var. Kurumsal kimliğin bir iki ay içerisinde hazırlanması söz konusu ve aslında projelerimizi de takip etmek isteyen siz değerli dostlarım aslında oradan da bizi takip etmenizi arzu ederiz, dileriz. Çünkü orada bazı izler bırakıyoruz. Gelecekte neler yapacağımıza dair çok da fazla dillendirmiyoruz aslında. Hani önden biraz gidip, biraz yol alıp mesafeyi aşmak istiyoruz. Bizim olası rakiplerimiz. Bu konuda da sizden destek bekliyoruz. Çünkü kurumsal kimlik kılavuzunda dediğim gibi logomuz şu anda ham şekliyledir. Logo ailesi vardır. Kullanım yerleri farklı olmak üzere. Logo tekst içerisinde kaydırılabilir bir şekilde tasarlanmış. Ve ben birkaç örnek onlardan size vermek, bu slaytların sonunda vermek istiyorum. Bu arada web sayfamızda bir haber merkezi oluşturduk. Bundan bahsetmek istiyorum. Bu haber merkezinde biz içeriğini bizim üretmemiz, bizim içsel faaliyetlerimizle ilgili olarak haber içerikleri üreteceğiz. Bu arada şunu tekrar belirtmek istiyorum ki niye bugün bu toplantı? Çünkü biz basın yayın halkla ilişkiler birimimizde henüz tam olarak yapılandıramadık. Fakat yeni adımlar attık. Bu konuda birkaç kişi şu anda başladı. Sağ olsun Yasin Erdoğan Bey bize bu konuda koordinatör olarak yardımcı oluyor. Kendisi öğretim üyemizdir. Yavaş yavaş bu haber merkezinden yararlanmanızı diliyoruz. Biz burada içsel yaptığımız etkinlikleri sizle paylaşacağız. Buradan direkt alabilirsiniz bir takım elektronik sistemler kullanarak. Biz e-mail yoluyla da size zaten bunları servis edeceğiz. Ama tabii ki basın ve medya olarak sizler kendi yaratmak istediğiniz, oluşturmak istediğiniz içeriği elbette ki sizler oluşturabilirsiniz. İskenderun Teknik Üniversitesi'nin doğru rektörü bulduğu yorumlarının kulaktan kulağa fısıldandığı basın toplantısında üzerinde titizlikle durulan logodaki İ harfinin inovasyonu temsil etmesi ise İSTE'nin hedefleri açısından ayrı bir heyecan uyandırdı. Öğrenci ve öğretim üyeleriyle halkın üniversiteyi yaşatacağına vurgu yapan Türkay Dereli, 13.638 kayıtlı öğrenciden 9.000 civarında öğrencinin aktif olarak öğrenimini sürdürürken, merkez kampüsteki öğrenci sayısının önümüzdeki yıllarda artırılması için çalışacaklarını söyledi. Dereli sözlerine şöyle devam etti. Bütün üniversitelerin, ülkemizdeki bütün üniversitelerin bir kampüs alanı var. Bu kampüs
istinat duvarıyla çevrelenmiş durumda. Dolayısıyla bizim de ilk planda olacak. Bu arada kampüsle ilgili olarak master planı hazırlanmak. Master planı hazırlanmadan kampüse herhangi bir yatırım yapılması mümkün değil. Dolayısıyla bizim ilgili mercilere Mart ayında sunmayı bekliyoruz. Onaylandıktan sonra bu master planını bu şekilde yürüyor bu süreç. Güzel bir master plan hazırlatmaya çalışıyoruz. Biraz önce değinmiştim aslında. Dünyada da tek olsun istiyoruz kampüsümüz. İskenderun'a yakışır olsun. Teknik üniversiteye yakışır olsun istiyoruz. Ekosimbiyotik. Çünkü biraz önce söylemiştim. Yani teknolojinin yaşandığı bir kampüs, şehir. Hedefimiz var. Dolayısıyla ekolojik, araç taşıt odaklı değil. Çünkü 750 dönüm civarında bir kampüs arazimiz var artık. Dolayısıyla aslında bu düşündüklerimizi yapmayı sağlayacak kadar kompakt büyüklükte bir şey. Yani ne çok büyük, ne çok küçük. Hani gönül isterdi ki çok büyük bir şey. Ama mutlaka olur. Zaten çevre birimlerimiz var. Hedefimiz ilk planda merkez kampüsü güçlendirmek. Ancak kesinlikle çevre birimleri de bu unutmak anlamına gelmiyor. Çünkü mesela bugün, bu sene aldığımız yatırımların tamamı çevre birimlerimiz. Çünkü master planı olmadığı için merkez kampüsü için oranın yatırımı yok. Gelen yatırım çevre birimleri için kullanılacak. Dolayısıyla bir bütün olarak düşünüyoruz bizim için. Nerede güzel bir şey olursa biz orada olmak istiyoruz. Bu arada İskenderun'da olmaktan, hepinizle birlikte olmaktan çok memnun olduğumu ben kişisel olarak da